Heddiw, ar ôl cymaint o fisoedd anodd, bydd y brechlyn Covid-19 gyntaf yn cael ei roi yng Nghymru. Mae'n roi llygedyn o obaith i ni. Mae gennym ffordd bell i fynd, ond mae'r brechlyn yn cynnig ffordd allan o'r pandemig. Rydym wedi bod yn cynllunio ar gyfer y foment yma ers misoedd. Rydym wedi gweithio allan yn ofalus sut i storio a chludio'r brechlyn. Wedi hyfforddi staff i roi'r brechlyn ac wedi sefydlu clinigau. Yn ystod yr ychydig ddyddiau diweddaf, rydym wedi derbyn cyflenwadau gyntaf brechlyn Pfizer. Gan fod o raid storio'r brechlyn gyntaf ar tymherydd isael iawn a'i drin mewn ffordd benodol, bydd yn cael ei roi i gweithwyr iechyd a gofal rengflaen a phobl yn y grwpiau risg uchaf. Rwy'n gobeithio y byddwn yn cael ei gynnig i bobl mewn cartrefi gofal cyn gynted a phosib. Byddwn yn gwahodd pobl i ddod i gael y brechlyn mewn clinigau arbennig. Ni fydd unrhyw un yn cael ei orfodi i gael y brechlyn wrth cwrs, os nad ydyn nhw'n ei eisiau. Nid wyf yn un o'r grwpiau blaenoriaeth, ond byddaf yn ei gael unwaith mae ar gael i mi. Mae hwn yn drobwynt yn y pandemig, ond nid wy'n golygu diwedd ar y reolau a'r cyfyngiadau eto. Mae angen i ni i gyd barhau i ddilyn y reolau i lleihau lledaeniaid y coronafirws. Fel hyn, gallwn cadw Cymru yn ddiogel.